Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ши де хьалха Грозныйхьа диъ бер керстий килс чу бахана, адамаш дӀа а лоцуша, Рамзанан тиграш хьадехкина, Рамзан царна хьалхавелла а волуша, Рамзан командос, Рамбо, Джеймс Бонд, МакГайвер, экономист, эцар юхкур лелаш хууш вара, Рамзан Владимир Кадыров хьалха вала, инстракшн гиша, кхетам луш, хьехар деша, шайн тиграш чу хеца, диъ бер дайа а дайина со. История дӀаязйира ши де хьалха Нохчийчоьнчохь хилларг, уггар сиха хастадж адамаш дӀалоцуш ситуаци яра, уггар сиха адамаш чуьра арадохуш ситуаци яра, уггар сиха диъ террорист, криминал байуш чӀогӀа сиха ситуаци яра. Хазна гу дара, велхош дерг гу дара. Камера мичахьа ерзийча, Рамзан ву хьагайтийча, нахе гайтийта Рамзан. Рамзанан нахе гайтийта ша хьалхавала вуй, ша хьехар деш буй, ша ласилки, воки-токи тӀехьа, телефонаш чу хуьлу ша и бераш, ларлуш хиллаш, хьоьжуш хиллаш, совнах герз ма детталаш, иштта делаш, важа делаш бохуша, командоза, хьекъал долуша, Рамзан вуй шен массо а дахар хьалха Ӏадитана хьалхавала и бераш, и хасти, и нах чу хуьлу кӀелхьарбаха. Уьш чу бедаша сурташ гайтийти, и чохь болу нах арабохуш нах гайтийти, сурташ гайтийти. А чохь долу диъ бер цара дайнарш, террористаш бици вай шайтӀанаш, ма элира цо шайтӀа ду. ШайтӀана! Уьш байиш цхьа а видео ю, хӀара военный эскархо кор тӀехь, цу буш болу куй тӀехь. Цу куй тӀехь камера ю, я герзан тӀехьа камера ю. А чу арадахна долу дакъанаша тӀехьа дехьа-дехьа герз тоху ду царна. Мичахь ю и видеош? Уьш дийна бара аьлла, мичахь ю видеош? Командоз, МакГайвер Рамзан, Владимир Кадыров, Кадыров. ХӀокху нах хьалха. ХӀокху нах хьалха, сан юьхь яккхий, хӀара сан маж яккхий, сан юьхь Ӏуьрг даккхахь. Хьо бераш стаг валахь. Хьо борш стаг валахь. Цхьа видео дӀахецахь, уьш бераш чохь дийна бара алий. Цара дехьа герз тоху алий. Уьш хьалхе бийна бацара, дакъанаш дацара алий. Цхьа видео гайтахь. Хьай адамий, хьан гонахь йолу тоби, иза Россия цхьа зим шу цӀог хьош мел хьоша. ХӀара бераш де ма дей ахь, хӀинца терроризм йолуш метте гӀазкхашега. Россия! Со хӀинца хьашт ву шуна. Со ву шуна хӀинца терроризм сецош воккхахь. Россия! Собар дайта. КӀега мий ма тоху хьалхе ду хӀинца. ХӀу капхаттош ву хьо. Гайтам гайтара ахь сурташ хьайн хьалхавала, хьайн бина боцу тӀом, хьайгахь доцу хьекъал, хьайгахь боцу кхетам, царна хьехар де гӀерташ, и меттийта гӀерташ ву нахе. Дика ду тӀаккха, хьо ца хилча, хьо меза ца хилча, гӀуллакх луш дац церан масала. Мас генерал ву хьан, мас шеф ву хьан, мас депутат ву хьан. Вай цхьа терроризм дихьалли, цхьа филд аренаши, Сире бахийтина, хьабахкийтини, экспертизаш мел дукха бу хьан. Царна алапаш луш, баттахь инзаре ахча кхуьйсуш, царна тӀе тренингаш еш, цаьрга инзаре ахчанаш дайийтиш, мас генерал, мас дарже хьакам ву хьан. Терроризм дихьалахь латтийна. Ва хьан меза ца хилча, кхулш ца хилча, хьан тӀе хӀу де латтош ю ахь хӀуманаш? И ша волу депутаташ, и ша волу шефаш, и хӀу де кхобуш ю ахь уьш? ДӀабахийта тӀаккха вайн хьо командос, хьо цхьа МакГайвер тоъаш ма ву Нохчийчоьнчохь. ХӀара гӀуллакх муха гӀуллакх ду шуна? Цхьана историяхьа, дуьххьара тӀамахь, шолгӀа тӀамахьа, хьалхавала гучувелла, Дала декъала войла, Дала къобал войла, Ӏабдулмалик Межидов бохуш цхьа къонах стаг хилла. Тахана ша шайх Россин герой бохуш верг мел ву, иза Ӏабдулмалики, Дала декъала войла, кога мача мехаллах ца хилла уьш дац. Цундела царна лег чохь лазар дара и Ӏабдулмалик дийна мел ву. ХӀунда Ӏабдулмалико церан бӀаьргаш баххера дукха меттигашкахь. И Ӏабдулмалик Межидова Шуьга мила вовзийта, мила ву хаийта, ас сихаллоций ас шуьга вовзийта шуна Ӏабдул-Малик. ЦӀахь болчарна, дукха болчарна вовзаш ву и Ӏабдул-Маликан сий деш, цуьнан мостагӀий кхин хьалха сий дора Ӏабдул-Маликан. ХӀунда къонах мостагӀа вара и шайн мостагӀна, къонах доттагӀа вара и шайн къонах доттагӀна. Ӏабдул-Малика цхьана гӀазкхий нохчаш дехьа-дехьа ягӀам йиш хенахь, вовшашна тӀелоцуш хенахьа, 6-7 танк, йоккхий военный танк иккхийтина Ӏабдул-Малик. Иза бийсанна вала дӀаваллаш хилла, и декъала валлаш. Цундела иштта Дала нисдаритина, Дала каялийтина цунна иза дийнахьа, цо и танкаш йохаяр. Гондахь литтина болуш Басаеви, Хаттаби, ша бу бохуш болу тӀемало я, иза дийнахь Ӏабдул-Малик, иза массо а Ӏалаго юккъура, иза массо а эккхаш долу эшкаш юккъура дийнна аравалле хиъчу хенахь, сужде латта вахь бийшира уьш. Латта сужде бахара уьш Делан шукур дан, Делан пусар дан. Иза дийнахь Ӏабдул-Малико гайтина долу шайн Делан пурбанций цо гайтина долу доьналла. Шайн мостагӀчуьнций муха вара Ӏабдул-Малик? Ӏабдул-Малика массо а нохчий вай тӀемало я, муджахидинаш ша цхьа маттахьа дехьабала беш бу, тӀаккха латтахь ехкина ерг минаш ю, тӀаккха дӀалаца цхьа позици ю, тӀаккха и некъ баккха безаш, и муха некъ боккхур бу ца хууш, шайн вовшашна юкъахь дустуш хенахь Ӏабдул-Малико олу, хӀара тобанна юкъа шега ши стаг ло, ша и тобаца ша хьалха вара ша некъ босту олу. Дика ду олу я, хӀара тобо шегара шиъ-кхоъ стаг ло, Шамил Басаева Ӏабдул-Малике лец гӀазкхий весебе шиъ дӀало. Уьш иштта хьала ваха бийр болуш бу вай. ХӀорш хьайн хьакъ баккхий цхьа хьайн некъ бастийта олу. Дика ду олу, уьш яций, новкъа волу Ӏабдул-Малик некъ баста минаш юккъа хуьлу. Некъахь Ӏабдул-Малика цхьана хӀуманна реза вац. Цхьа хӀуманах чӀогӀа сагатдеш ву и. Яхье валла. Хьаьнца яхье валла? Шайца болу жамаӀатца яхье валла и? Ца валла. Цу гӀазкхашца яхье валла и? Ца валла. Ша шайца яхье валла. Ша шайца яхье валла. ХӀунда Ӏабдул-Малика къонах стаго къонах кхиийна и. Иштта цундела шайн кийрахь къонах ву и. ХӀаьта тахана цунна и ца лайна цо, тахана гӀазкхаша шен хьалхавалийтина, ша кхеравалларг хилла, гӀазкхигахьа, и ницкъалций делахьа, лаахь ца лаахь, ницкъ хьалхаваккхина валахьа, тӀаккха дадаллий цунна и. Нохчаш йила ма йолий шу йила, и шайга и нохчашна тӀера шайга, шайн кхеравалла ца алийта, Делан мостагӀа хьалха а ваккхина, иза кхин майра ца хилийта, ша шайца яхье валла-кх. Ас деш долу къамелах тахана цхьацца йолу мусарш кхетар яц. Ас дийш долу къамелах царна хьекъална хала дора къамел лов. Вай, кхе цара лов, муха ловр дора къамел? ХӀара гӀазкхашна маре яхана. Я, дика ладогӀалаш, я гӀазкхашна маре яханчарна маре яха гӀерташ ву. Цхьацца йолу хӀуманаш. ГӀазкхашна, Делан мостагӀна, вайн барт бохий гӀазкхашций, гӀазкхашций барт бе, гӀазкхашций тӀом сацбе, гӀазкхаш хьайна, цунна царна дикана хьайна, цуьнга пайда баккха и кхин хӀума ду. ХӀан-хӀа. ГӀазкхашна маре вахана, гӀазкхашна мер вахана, гӀазкхашна кер вахана, гӀазкхашна гор вахана, и тоба ю, и деххьара тоба ю шуна, иза тобанна етталуш, хьисталуш шолгӀа тоба ю. Кхетий шу? ТӀаккха хӀорш кхахьпанаш ду, хӀорш кхахьпанаш ду. Цхьа а бен яц церан юккъахь. ХӀорш Европера хилийла, Иорданера хилийла, Иорданера хилийла, Туркора хилийла, мичахьа хилийла хӀара тоба, шолгӀа тоба юй. Цхьа а бен яц церан шуна юккъахь. Дала кхел йийр ю шу цхьана шиннена. ГӀазкхашна маре бахана, мер бахана, кер бахана, гор бахана тоба ю шуна, Делан мостагӀий, цӀена Делан мостагӀий бу уьш, уьш Делан мостагӀий баба цхьа хӀокху дуьнен тӀехь, Делан мостагӀий боху да дац шуна. Ицу тобанна маре баха гӀерташ шолгӀа тоба ю шуна, уьш цхьатерра кхахьпанаш ду шуна. Ӏабдул-Малика яхье валла, цо и ши гӀазкхи тӀехьа а воккхий, хьалха волу Ӏабдул-Малик. Иза дийнахь Ӏабдул-Малико цец хала тобо, иза мажму, иза тобано, Дала декъал бойла дукхахберш, цара некъ босту иза минаш, алгӀамаш юккъура. Иза дийнахьа некъ бастина юха хьабогӀуш хенахьа, цхьа мина эккха а эккхий, Ӏабдул-Малик лазо. ЧӀогӀа лазо, вел ца велара иза дийнахь. Дукха меттигашка Ӏабдул-Малико тахана дин теш мостагӀий бу цунна тешалхой. Накъостий бу цуьнан тешалхой, тахана хӀинца болуш, Ӏабдул-Малико дукха маттахь Нохчийчоь чохь нохчичунна нохчийн дуьхьал герз ца тохийта, дукха меттигашкахь маслахьа дира, сулхь дира, социйра цо. Мемадаев жӀаьлеш бийначуьра, йийначуьра кӀелхьара ехара цо. Рамзани жӀаьлеша йийначуьра масуьттаза кӀелхьара яьккхира цо. Вовшо юккъахь нохчий бусулба стаге бусулба стеган герз ца тохийта, дуккха Ӏабдул-Малико къахьийгира. Къонах дахар долуш, къонах чекхволу стаг вара и. Ткъа тӀаьхьара шолгӀа тӀом дӀаболуш хенан юкъахьа Ӏабдул-Маликан хьал дукха ирча луш гича хенахь, цо иза герз вахьа а кхоссина, «كفى الله المؤمنين شر القتال» олий, я лазийна вара и, кӀедвелла вара и дукха, иза Украине дӀаведа. Бусулба стаг цӀий Ӏанор дац ша олий. ШолгӀа тӀом болбалле, иза Хаттаб, Басаев уьш ДагӀистан чу бахале, иза хенахь чӀогӀа къахьийгира Ӏабдул-Малико уьш ДагӀистан чу ца бахийта. Реза вацара иза, а цунна дукха йолу цунна гонахьа йолу тоба, жамаӀаташ хьалхабевллачара, Фатхьи гонахьа хилларш, уьш реза бацара чу бахийта. ХӀета-вета, цул тӀаьхьа Ӏабдул-Малик Украине дӀаведа. Украине дӀа ма ваххана, цул тӀаьхьа цхьа хан йолу, шо далахь, ши шо далахь, я шол кӀеззиг далахьа. Иза Украинехь долу къотӀалгӀа дина долу къайлаха Ӏедало тешнабехк бой Ӏабдул-Малика а, Ӏабдул-Малики шолгӀа хӀусамнена Украинегара, Украини шолгӀа хӀусамненегара ваккхина волу кӀанта, иза а эцуша, вада вай шиъ гӀазкхаший къайлаха Ӏедалега дӀало, гӀазкхаш Рамзан Кадыровега дӀало. Рамзан Кадырово Ӏабдул-Малика хьавехаш хенахь, цара хьалоцуш хенахь, царна хаа ма хаьа Ӏабдул-Малик мила ву. Оха дуьнен тӀехь Делан лоьмаш юккъера цхьа лом дуй хаьа царна. Цара и кагвийр воций хаьа, цара и къарвийр воций хаьа, цара и кхерор воций хаьа. Кхера муха кхерор ву цара уьш? ХӀорш цунна хьалха мезий санна голаш вовшах а хетталуш, ша уьйдуш лелаш хила хӀумаш йолуш. А цундела цара леррина цуьнан кӀанта вадийтина цара. Цуьнан кӀанта вахьийтина цара. Цуьнан кӀант хуьлу цуьнан дог Ӏовжда. Цуьнан кӀант хуьлу и кагва. Кхо-диъ баттахь латийна цара и шиъ шайн турмаш чохь Ӏеза таӀзар деш. Царна тӀехь ца лелош хӀума ца дина. Цхьаъ вара церан ахланаш юккъера тешал дира цо, цунна даьӀахк гира вайна бохуш, дац, тӀаккха каг ца валара вайна. ДаьӀахк гира цунна, дукха тӀера чӀор даьккхина цара цунна. Иштта къонах стаг, иштта хьийзий. Хьан авлияаш, тӀарикъат, шариӀат, суннат, халифат, тӀарикъат, авлияаший, хьаджий, муфтий, каший, хьаджий, тӀарикъатехь болчара. ХӀун динера Ӏабдул-Малик? Цхьа бусулба нехан цӀий Ӏанийна дац цо, цхьана бусулба нехан керта ягийна яц цо, цхьана бусулба нехан хьайн дена неӀалт соттийра хьуна, хьайн де юьхь юккъе ахь цо дина бахахь. Хьо и къотӀалгӀа йиний хьуна тахана, и Ӏабдул-Малико дина и хӀуманаш лелаш ву бохуш валахь хьо. Аса дӀабоху хьуна хьоьга, хьо милла а валахь. Иштта стага турмаш чохь кхунна баттахь вехкина вуй. ХӀинца хӀара дац вай тера хӀинца. ХӀара дац вай тера. Тера хӀун ду хӀинца? Цул тӀаьхьа диъ бутт балчу хенахь, кхо бутт балчу хенахь, Люлю Владимир, МакГайвер Командос Владимир, Рамзан Кадырова, и ву телевизион чохь вахьа а хиъна, пхунчаш етташ. Ша цхьа шайтӀа дийра салхам бохуш, мохь хьоькхуш, хӀунда со кхо делла, хӀокхунна хӀун гам белла хӀинца, хӀокхунна хӀун белла хӀинца, хӀокхунна хӀун хилла хӀинца. Хоса-Юьртахьа цхьа тӀемалой тӀелатта баьхкаш хиллера террористаш, шайтӀанаш. Амма вай цхьа, вай уллера цхьа масех цхьа кӀант бен воцуш, цхьа топ бен йоцуш, уьш дехьа-дехьал хилла, латар хилла, байина вахьа бехкира уьш, цхьа 13-14 дакъа вахьа дехкина хара. Хьагайтича сурташ ду, дакъанаш ду вахьа дехкина, тӀехь кхиссина герзаш ду. А царна юккъахь мила ву Ӏуьллуш? Ӏабдул-Малик ву, Межидов. Цо шен багций олу, шу Ӏабдул-Малик боху шайтӀа карадеара аьлла. Салхана тӀелата гӀерташ, каравеара, тешна бехк бина, тӀевеара боху. Мохь хаийра оха боху. Ӏабдул-Маликна уллехьа, цкъа а нохчашций бала ца хилларг, цкъа а Нохчийчоь чохь ца хилларг, Украинегара вахкана волу кӀанта ву Ӏуьллуш Ӏабдул-Малик уллехь, иза вийна цара. Иштта санна дукха бераш дайина цара. Иза Ӏабдул-Маликна улле дехкина долу дакъанаша иштта дӀабигина бара цара, турмаш чохь бийна цара уьш. И Джабраилов иштта вийра цара. Тахана Нохчийчоь чохь со цецвалар, цара нохчийн кӀант вада хӀунда вада ванах? Ванах цуьнгара цхьа хӀума даллехь, гагуш дӀа хӀунда ца вуьгуш ву цара, олий, дуккха къуьйлуш Ӏара со. Валлахи ду, шу кхахьпанашна дац, хӀокхе мидарш яхкеш дац шу. Шуй цӀахь йолуш шу, шу кхахьпанаш дий, я Аллахи. ХӀинца кхета со тӀаккха, аш хӀунда вадо аш ву и? Къийла хӀунда вадо аш? Шайн вуьгий хӀунда ца хаийта аша? Шу карахь ло таг, веллачу хенахь эцу холодильник чохь латто аш. ТӀаккха шу цхьа цӀога хьаьш ма хьаьшшина, я шайн эш ма эшшина аша, хӀокху шу дуьхьал хин йолу спектакль ло шу, шу кино йий шу индосский, кадыровский индо йий шу кино йий аша йинарг. Керста хьалаций, чубаха гӀертаний, террорист буй хӀинций, Россия хьалха шу къахьпалаш дац аш лелош дерг. Иштта ситуацехь шайн дакханаш эш дер. ТӀаккха и даккха карийчу хенахьа, шун тӀехь тешалхой бац аш и дӀадиггера аьлла. Аш шайн машен чу хуьлу дӀавиггера и. Полици чохь гучувалларгца, масала, оха гучуваккхинарган кӀелхьарволуш меттиг. А нах Ӏовдалла лелийна, шайн кӀант гучу ца вахнарг аш дӀавигний, церан дакханаш дуьйна карош ван. Бахьа муха бахьа нах шайн даккха, шайн кӀант вадийна аьлла. Зуда йигчу хенахь, зудо къамел дечу хенахь, шолгӀа дийнахь бахкана ца ялийтар аш? Сан мера дӀавахна аш. ХӀунда дӀавахна аш аьлла йиш аьлчу хенахь, шолгӀа дийнахь бахказа ялийти аш. Хьа! Шу кога хьакхий кога мехиллах луш йоцу йолу шу лорд боху хӀума юй, Магомадов йий, хӀу юй. Цо: «Я АллахӀ, ма къонах ву боху хьо, лорд, зударий эшош, зударий кхерош, наной белхош. Ма къонах ву боху хьо. Хьо легахь санна хьуна хӀара видео гуш ялахь дац, лорд. Пфу! Хьо таг мел ю бохуш йолчун, хьо таг мел хетчун. ХӀу ю хууш дац». Цундела бераш Нохчийчоь бада а бадоша, террорист бу бохуш, церах и сикт шайна гӀазкхаша хьалха шайн цӀог ца хьашийта, шайн Ӏаддитийта, шайн кӀега мир ца кхетийта, шайн кхоьс ца кхоьссийта, шайн хӀинца эшаш дуьметтийта, и бераш дайа а дайша, кога кӀел вахкийша хьаш дукха шу. Со.